ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. En ɗon haa deftere tawhid. En wi'no tawhid ɗo senda geɓe tati: tawhidul rububiyya, tawhidul uluhiyya, tawhidul asma'i was sifat. En ɗon haa tawhidul uluhiyya. En wi'no ko wi'ete tawhidul uluhiyya, ɓii Aadamaajo an yuwahhida Allaha bi af'alihi allati yata'abbadu Allaha biha. Wato dewe maako ɗe rewirta Allah ɗo, ɗe wona ngam Allah may tan, ɗe wona bana no Allah may yiɗiri. Kanjum en wolwi haala hikma, kanjum waɗi Allah tagi ɓiɓɓe Aadama ngam haa ɓe wara ɓe rewa mo. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tawhid, o moodibbo man ɗo, o waddino kuuje nayi, o wi kanjum bote tilmeɗam tawhidul uluhiyya. O wi ngam may, Allah tagi tagle, ginnaaji be ɓiɓɓe Aadama. E non bo tawhid may sendirta ɓe ɗo mumin'en, ɓe bo tana mumin'en. E non bo dow tawhidul uluhiyya on warjiteki wonata alaahira. Ɓay goni on, kanjum on nastinta himɓe yiite, kanjum on nastinta himɓe aljanna. O wi kanjum tataɓol may, kanjum on ngam maajum on Allah neli nelaaɓe, Allah jippini defte. Nayaɓol may, tawhidul uluhiyya, kanjum on o wi fooɗotiral woni hakkunde nelaaɓe be himɓe mum. Kala nelaaɗo pat to Allah neli mo haa himɓe ɗo wara wi'a himɓe maako rewa Allah, u'budullaha ma lakum min ilahin ghayru. Rewe Allah may feere mum, taata rewe ko luuti mo. Tawhidul uluhiyya nden kam en wi kanjum on base nelal nelaaɓe pat. Hannde o ɗon wolwa haala samaratul imani bi tawhidul uluhiyya. Ɗume on tilmeɗam nuɗɗingo tawhidul uluhiyya? Tawhidul uluhiyya ɗo mari boteeji tilmɗi masin. Ɗo nder may, anna tawhidal uluhiyya sababun li ismatil amwali wad dima. Tawhidul uluhiyya ɗum sababu on watta Allah reena jawle himɓe, Allah reena iyamji himɓe. Bana Annabi sallallahu alaihi wasallam, umirtu an uqatila nnasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah umri mo, to wi umirtu, Allah on umri mo, Allah on umri annabiijo haɓda be himɓe, haa ɓe seeda dewteeɗo be goonga walaa sey Allah, e ɓe seeda Muhammad o nelaaɗo Allah. Wonde kam ɓendalloore arandere haa ɓendalloore je tawhidul uluhiyya. Anna bihi tahsilu sa'adati wal amni fi dunya wal akhirah. Tawhidul uluhiyya, to himɓe ɗo rewa Allah may feere mum, watta shirku haa dewe mum, Allah may tan rewata, Allahu azza wa jalla hokkan ɓe sa'ada. Ko woni sa'ada ɗo? Bay gono ɓe nanan belɗum duniya maɓɓe, haa duniya maɓɓe ɓe heɓan belɗum, laahira bo ɓe nanan belɗum. Kanjum wato bay go, as-sa'ada bay gono ɗum mooɓi haa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allah hokku amin duniya min ɓoosa, Allah ni hokku amin belɗum haa laahira bo min nasta aljanna, min hisa nastugo yiite. Banni on. Nden ka to yimɓe yiɗi heɓa sa'ada, gabbol nana belɗum haa duniya mum, e non bo hisa haa duniya may be laahira pat, nden ka sey ɓe mara tawhidu ɗume? Al uluhiyya. Kanjum Allah wi, "Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun." Allah wi ɓen nuɗɗinɓe, imanu maako maɓɓe ɗo timmidi. Kala ko nuɗɗinte pat ɓe nuɗɗini bil ghaybiyat. Ko Allah umri ɓe nuɗɗina pat ɓe nuɗɗini ko ɓe yi'ata. E non bo ɓe ɗo jillindiray imanaaku be shirk. Zulmu ɗo ɗum toonyande on, amma zulmu, ko wi'ete zulmu ɗo ɗume? Ɗum shirku on. Bay goni o ɓe jillindiray imanaaku be shirku. Nde ka holli men imanaaku jillindirana be shirku. Bay goni goɗɗo foti kanko ɗo, o ɗo rewa Allah, yaake feere bo o rewa ko luuti Allah. O ɗo rewa Allah, o juula, o suuma, o doggitira huunde feere. O rewa ginnaaji, o rewa sheyɗanji, o nasta pratique ji goɗɗi feere, o nasta secte ji goɗɗi feere. Ɗo ɗo noy nde may, kam wiyata zulm, kanjum on shirk. Allah wi, ɓen nuɗɗinɓe Allah, ɓe jillindiray imanaaku be shirku, Allah wi ɓe ɗo ulaika lahumul amn fi dunya wal akhirah. Ɓe ɗo ɓe ɗo mari hoolaare haa duniya be laahira. Wato yimɓe ɗo tumi, ɓe ɗo sukli haala sécurité. Non ɓe wi'ata sécurité intérieur, sécurité je extérieur, ɗume ɗume, ɗo pat ko hokkata ɗum ɗume? Tawhidu al uluhiyya. To Allah tan en rewata feere maako, watta shirku ɗo, Allah may ɓe ɗo wonooɓe banni ɗo. Ɓe mara imanaaku, ɓe jillindirta tawhid maɓɓe, ɓe jillata dewal maɓɓe be shirku, imanaaku ɓe jillindirta be ɗume? Be shirku no woni pat, ɓe ɗo ɓe ɗo mari hoolaare. Duniya maɓɓe be ɗume? Laahira maɓɓe. Ulaika lahumul amn. Daga ɓe maaya may ɗo, malaa'ika'en waran ɗume, wara holla ɓe hoolaare je ɓe wontiri may. Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Donc, ɓe maran hoolaare. Donc, yaake wari maayugo ɗo, malaa'ika'en wara ɓe de'utu, taata hultoru haa a yahata ɗo. Taata suna bo ko a acci, hannde suno timmi dow ma haa darngal. Hoolaare bo a hoolɗini, a yaŋgititaake haa maayugo ɗo, dow jam min wondata be ma, haala qabriire min wondata be ma, e yonki ma bo min hoosata yarata, Allah moftata yonkiiji mu'minin en, e nder darngal bo Allah may ɗume hokkete hoolaare. Wa hum muhtaduna fid dunya, kamɓe ɗo ɓe ɗo dow kanda laɓka haa ɗume, haa ngeendam duniya. Ɗon tilim ɗum, himɓe jur tamma to goɗɗo ɗo rewa Allah ɗo laakira tan. La. To a ɗo rewa Allah, a ɗo mari tawhidul uluhiyya ma, Allah may tan a rewata, a wala shirku ɗo, a nanan belɗum haa duniya, a wonan dow jam haa duniya, e haa laakira bo a nanan belɗum, a wonan dow jam haa laakira. Na bana himɓe tammata juulugo je ɗume? Je laakira on. Ittugo zakka je ɗume? Je laakira on. Soyde jeenugo ɗume? Je laakira on. La, haa duniya fuu. Ngam to a huli Allahu azza wa jalla, Allah barkiɗina wakkati ma. Wato wakkati ma wonnata meere. Wakkati ma ɗume? Wonnata meere. Na bana himɓe wakkati feere, wakkati maɓɓe ɗo wato hakkin feesi haa ɓuri hakkiloyel maɓɓe. Ɓe haa ɓe tefa haa ɓe wonnata wakkati may. Na banni na? Nayi wakkati maako wato, to a nani goɗɗo waɗa banni pat, anndu to wakkati maako wala barka. Allahumma baraka fi waqtihi. Allah barkiɗinay ɗume haa wakkati maako. To goɗɗo kulɗo Allah ɗo, Allah on barkiɗinta wakkati maako. Allah on barkiɗinta jawdi maako. Allah on barkiɗinta ngeendam maako be zuriya maako be ko nandi be banni. Nden kam, tataɓol haa deydey ko tawhidul uluhiyya nafrata ɓii Aadamaajo, annahu sababun li dukhulil janna. Tawhidul uluhiyya watta sababu ko ɓii Aadamaajo nastirta aljanna. Ngam wi tawhidul rububiyya en wolwino, heeferɓe ɗon ɗuɗɗini. Wa la in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah. To a ƴami heeferɓe ɗo moy tagi asama be leddi, ɓe wi'a Allah on tagi. Ɗo kam ɓe wala mushkila ton. Amma jotta kam war rewu Allah may feere mum, haa ton mushkila pat fuɗɗi. Ɗon mushkila nelaaɓe haa yottugo hannde. Ko hannde ɗon to a wi goɗɗo tata rewu layaaru, tata rewu shehuujo goɗɗo feere, tata rewu genderu wondu feere. Tata ni an ɗo ni a ɗo mari hakkilo ma ni an jaangal goɗɗo feere, amma kaya jaangal fasutu, sa'a wala ton a fasita. Ɗo waɗa na watta? Goɗɗo feere wara haa ɓanga ɓinngel debbo, wi'a ma kaya innde ɗo yaaday be ɗume, be innde maako. Na hendu on hawri be ɗume, be ndiyam on hawri be yiite, o nyifete lip, o watte ni ni, o waɗa kuuje buudeku. Ɗo pat a yiyna o heɓay hoolaare, o heɓay de'itaare go. Nden kam tawhidul rububiyya wala mushkila. Enen bo hannde kala ko sukli pat haala ɗume? Tawhidul ɗume? Rububiyya. Mo tagi asama? Allah. Mo tomnata iyeende? Allah. Ɗo kam wala ko waddi kesa. A wadday ɗume kesum? Jotta to a wi ni on nder juulurde ɗo, banni. Dow ɗo bo tol on? Non non. Be leɗɗe fuu ɗon ton, ko a waddi? Wala ko a wadday huunde nafoore. Na ɗum jumla mufida. Nden ka tawhidul uluhiyya on sababu ko nastinta ɓiɓɓe Adama aljanna. Kama fi hadisi Abi Zarrin radiyallahu anhu, an nabi sallallahu alaihi wasallam, ma min abdin qala la ilaha illallah, summa mata ala zalika illa dakhala aljanna. Hadisol ngol ɗon haa Bukhari be Muslim, annabi sallallahu alaihi wasallam, wala jiyaaɗo o wi'ata haa ɓernde maako, o ɗo mari ikhlas, la ilaha illallah. O ɗo goonɗini haa ɓernde maako, dewteeɗo be goonga walaa sey Allah. O wolwi be hunnduko maako, terɗe maako bo jaɓi banni. Summa mata ala dhalik. Nden o mayri dow banni. Sina o nasti aljanna. Ka wi'go la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, a nuɗɗini haa ɓernde ma, a wolwi ɗum be hunnduko ma, terɗe ma bo jaɓi, ɗo ɗum wani ko la ilaha illallah Muhammad Rasulullah may wi, a nastu aljanna tan. Kanjum annabiijo ne kadi ɗume tawhidur rububiyya e tawhidur rububiyya wala tawhidul uluhiyya may fu wala feɗata. Amma ko Allah neldi yimɓe ka pat ɗume, neldi nelaaɓe ka pat ɗume? Tawhidu al uluhiyya. Nayaɓol ma anna tawhida sababun li maghfirati zunub. Tawhid ɗum sababu on watta Allah yaafa ɓii Aadamaajo zunubaaji maako. Kama fi hadisi Anas radiyallahu anhu qala, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, qala Allahu azza wa jalla, ya ibna Adam, law ataytani bi qurabil ardi khataya, summa laqitani la tushrik bi shay'an, la ataytuka bi qurabiha maghfira. Hadisu ɗo hadisul qudsi, Allah wi, ya an ɓii Aadamaajo, da to a warantam be ko hebbinta leddi boofi. Ɓay goɗɗo ɗo mari aybeeji, o tuubay, o maayi banni, summa laqitani, nden a fotti be am ɓaawo ɗon. Amma la tushrik bi shay'an, a wala shirku no famɗiri pat. La tushrik bi shay'an. Hada al-arab yaqulun, an-nakiratu fi siyaqi nafi ta'ummu shay'an. Wato shirku no ngel famɗiri pat, a warday be may haa laakira ɗo. Allah wi, la ataytuka bi qurabiha maghfira. Min bo mi hokkete ko hebbinta leddi may ɗo yaafuye. Holli men to goɗɗo maayi o wala shirku ɗo, Allah yaafan mo. To goɗɗo maayi wala shirku sam. Shirku ɗo ɗum, deerɗiraaɓe, ɗum huunde hulniinde masin. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam sifana min shirku, o wi shirku no nyukkiri haa no nyukkinirta, no nyukkiri ɓiɓɓe Adama heftata ɗum ɗo, ɓuran bana hondorle ɓaleere dow ɗume, dow tapaare ɓaleere, jemmaare bo nyiɓɓunde. Yi'ugo ɗum saɗi masin. Kanjum ne ka ɗume, to a yiɗi Allah reena ma shirku ɗo tum, Jogu kuuje ɗiɗi. Gootel ma nde waɗa a tappa janngo Suratul Ikhlas. Suratul Ikhlas je ɗiɗaɓol, Suratul Kafirun. Suratu maada? Al Kafirun, qul ya ayyuhal kafirun. Ta jannga, Allah reenete shirk haa ngeendam ma. E non bo ɗum tum wi'u, Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam, wa astaghfiruka lima la a'lam. Tum Allah am, reenam ta mi waɗana ma shirk. A ɗuɗɗina do'a Allah reena ma ɗume? Shirk. Ngam haa min ɗo shirkuuji may ɗo ɗuuɗi masin. Deerɗiraawo, no a wi'anta goɗɗo ni kanko ni saare maako, ko tenay pat o ɗo iri layaaji. Boutique maako layaaru. Tiroir maako haa boutique maako layaaru. Moota maako layaaru. Haa o yahata maako o layaaji. O ɗo noy innde maako? O ɗo mari layaaru ndu ka je reeni hoore. Ndu bo je hokkata mo, humtanta haajeeji maako. Ɗo bo je reenata ɓikkon maako. Ɗo bo je reenata boutique maako. Ɗo bo je reenata na'i maako. Ndu bo je, subhanallah. Layya Allah en feere feere o mari. Nani na? Jonta ɗo ni layaaru no reenirta ma? Ta woni majjuɗo e Allah, na Allah on en tori na? No wiyata? Na Allah on en tori, Allah kam en torira mo be ɗume pat o jaaban. Be mbati en torira Allah, be shirku en torira Allah, be ɗume ɗume. Ni ka ɓii Aadamaajo ɗo haala shirk, deerɗiraaɓe, sey ɓe waata hakkilo masin. Shirku ɗo ɗum huunde hulniinde haa ummaatoore. Kanjum on to goɗɗo Allah, wa man yushrik billah faqad dalla dalalan ba'ida. Ko mo waɗi Allah shirku ɗo majji majjere wangunde, majjude daayiinde masin. To goɗɗo waɗi Allah shirku, Allah yirbida kuuɗe maako pat. Enen bo shirku ka hannde ka a fotaay a wolwa shirku haa men. Ngam shirku ma jillotiri be diina. Islam wari haa kombata shirku, nde ka warti himɓe kombatooɓe shirku, kamɓe on aawata shirku haa himɓe, haa ummaatoore. Billahi alayka, goɗɗo majjuɗo wari haa maako, saani maako yahata. O ɗon mari haaje saani maako yaha na ko walaa haaje? O ɗon mari, wari haa maako, Allah hokki mo layaaru. An bo o ɗon yiila ma anndal. An bo ko a mari haaje? Haala wara ɓeddana mo masiibo dow masiibo. Ngam a jaɓan huunde haa maako. Deerɗiraaɓe, ɓe deyta shirku, shirku ɗuuɗi haa men masin. Hatta yotti goɗɗo hoosa hayre meere, hayre meere a anndi ɗo, huuna nde. O wi'a nde nafan, hayre sokre. To ɗo na lawru, ɗume woni lawru? Malla bo haa timmeeje ɗo, ɗum innde ginnaaji ɓe waatata haa ton. Chiffreji ɗo ɗum innde ginnaaji on. Ɓe hoosa chiffreji ɓe waata, ɓe ta'a ni, ɓe waɗa, ɓe loowa, ɓe waɗa ni, ɓe waɗa ni, ɓe ta'a, ɓe lumba, ɓe hokka goɗɗo. Imma o yara, malla bo o ura, malla bo o waɗa ni, malla bo haza kullu mina shirkiyat. To a julɗo ɗo, to ko tawi ma ɗo, Allahu mawjud. Yahu nanngu nanngarɗam ma, a waɗa naafa darɗe ɗiɗi, malla bo a waɗa sadaka ma, malla bo a waɗa a suuma, malla bo a waɗa huunde feere ni, a wi'a Allah am ɗo mi ɗum jurum, ndaa haaje am, Allah am. Allah humtante haaje ma. Amma to en wi'ama kay kanjum ka pat, na non, sey a sanja laabi. Kanjum kam foondi, foondi Allah ma jaaɓay, mi acci. Ɗume a accay? Je mallum en hokki am je siiri, je layaaji ɗo, kanjum kam mi accay, mi ɗon yi'a bo bote may ustaz. To a nyaami gaduru a haaran na a haarataa? Amma Allah harmini nyaamugo gaduru. Wi'ata ka na an kam mi waɗi layaaru ka nafi na nafay? Ngam to a wi layaaru nafi to kila a fewan. To mi ma a fiyan deftere, ba ɓe wi'ata haa ɗo fiyugo deftere. Est-ce que mi fiyan deftere? A hunan, wallahi layaaru ma ɗon humtin ma haaje ma ɗo na? A hunan na? A hunataa. Allah hisna ma a yetta layaaru. Allah hisna ma a yetta genderu. Allah hokka ma a mana genderu, a yetta ndu. A yettataa Allahu azza wa jalla. Allah on hokki ma, Allah on hisni ma. Amma a hoosa kuuje go pat a hokkita moy? Layaaru be mallum. Allah reenu en, deerɗiraaɓe. Nayaɓol may, en wi ɗum sababu watta Allah yaafa ɓii Aadama zunubaaji maako. Jowaɓol may, at-tawhidu sababun li najati minan nar. Tawhidu on watta sababu hisna ɓii Aadamaajo yannde darngal nastugo yiite. Annabi sallallahu alaihi wasallam wari hadisu Itban radiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, fa inna Allaha harrama ala nari man qala la ilaha illallah yabtaghi bi dhalika wajha Allah. Itban filli hadisul Annabi sallallahu alaihi wasallam wi ko moy wi la ilaha illallah, o ɗon ɗaɓɓitira be may yerduye Allahu azza wa jal. O wi ɗum ngam o nasta diina Islama, Allah yerda mo, o latta o julɗo ɓoosiɗo, Allah harmini ɓanndu maako dow yiite. Ngam taban to o wi la ilaha illallah Muhammad Rasulullah mukhlisan min qalbihi, ɓernde maako wolwi ɗum, nuɗɗini ɗum, hunnduko maako wolwi ɗum, terɗe maako bo jaɓan. Terɗe maako jaɓan. Ngam to o nani la ilaha illallah, la ma'buda bi haqqin illallah, walaa dewteeɗo be goonga sey Allah, o rewan Allah may tan. To o wi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah ni ka o anndi yajibu ta'atuhu fi ma amar ni ka ɗon waajibi o ɗowtana annabiijo haa kala ko umri pat. O goonɗina haa ko yecci pat. O deyta kala ko annabiijo waɗi surngel pat, o rewirtaa Allah bo sey be ko annabiijo waɗi. Kanjum Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko moye wi la ilaha illallah, o wi ɗum bo o ɗon ɗaɓɓita ɗum yerduye Jawmiraawo, Allah harmini ɓandu maako dow yiite. Jeegowol haa deydey ko tawhidul uluhiyya nafata, at-taharrur min al-khurafati wa ta'alluqi bil makhluqin. Wato ɓii Aadamaajo o rimɗan jongitigo maako haa ɗume? Haa tagle. Ɓay gono to goɗɗo mari tawhidul uluhiyya, walaa ko be ko moyjo. Wona o rewa yenaande na? O rewan shehu na? O rewan moy moy na? La. O ɗon free. O ɗon mari liberté maako. Ngam jonta kam moy Allah tan o torata. Allah tan o tammorta. O andi Allah tan hisnowo, Allah tan hokkoowo. O heɓi ndiminka ko na o heɓay? Amma to walaa tawhidu ɗume? Al uluhiyya, a tawa kanko ɗo o haɓɓaaɗo. Ɓe ɗo haɓɓi mo tongi. Ɓe ɗo haɓɓi mo noy? Ɓe ɗo haɓɓi mo kosɗe be juuɗe pat ɓe ɗo tongi mo. Sey ko ɓe yiɗi ɓe waɗana mo. O nyaama nyamdu sey to ɗume? Na ɓurata ni goɗɗo ni ndaa mo ɗon nagge ma pindi o hoosa nge o haɓɓana goɗɗo wi'a mo ni yo, ginnaajo on wi ɗume? Ginnaajo on wi o hirsa. To o hoosi nagge go o waɗi sadaka fi sabilillah malla bo ceede maako sendi himɓe talaka'en ni, foti no Allah humtana mo haajeeji maako. Ko noy? Amma na watta non. O yaha o hirsana ginnaaji, o hirsana sheyɗanji. Nden ka to goɗɗo mari tawhidul rububiyya be uluhiyya, tokkata kanjum ɓuri margo sembe. Kala khurafatji pat nastata mo. Moy khurafatji? Kuje mbati waɗi ni, waɗi ni, ni. Famla waɗi ni, waɗi ni. Ɗum pat o rimɗan. Ma bana taharrur min al makhluqin. Warta ni o hulata ko moyjo ko lutti moy? Ko lutti Allahu azza wa jalla. A ɗo acci saare ma, mi acci nde Allah. Ngam ɗume? Mi waɗi sababuuji ko watta Allah reena saare pat, mi ɗon maɓɓi dammuɗe am, mi timmini ko ɗume, nden ɗo kam mi jangi du'a, bismillah, tawakkaltu ala Allah, wala hawla wala quwwata illa billah. Mi andi Allah reenatam, haa mi warta dow jam. O ɗo mari tranquillité na ko walaa? Banni muminijo wonta. Wato irin khurafatji jongita hoore mum tagde min ka to wayne ɗon ni min ka walaa ko yaali am. To wayne ɗon ni min ka haaje am ɗo humti. To goɗɗo muminijo ɗo mari tawhidul al uluhiyya, kanko ɗo ɗume, o rimɗan kuuje jowi ɗo. En wi arande may, kanjum on sababu Allah reenta jawle ɓiɓɓe Adama be ƴi'amji yimɓe. E be may yimɓe heɓirta belɗum duniya be lahira. E be may yimɓe heɓirta hoolaare duniya be lahira. E be tawhidul rububiyya may ɗo, uluhiyya may ɗo, ɗum sababu ɓii Adamajo nastan aljanna. E kanjum bo sababu ɓii Adamajo fahin ɗume hisata nastugo jahannam. E be may Allah yafirta zunubaji ɓiɓɓe Adama. E nonnon ɓii Adamajo to o ɗo mari tawhidul uluhiyya, kanko ɗo o rimɗan iɓgo e khurafat. Way jeera en waɗi ni ni, ɗo bo waɗi ni ni, ɗo bo waɗi ni ni, pat o sikki. Jonta bo jawmu deftere ɗo yaha maana feere, ɗume maana la ilaha illallah wa shurutuha. Ɗume maana la ilaha illallah, kalimatu tawhid. Enen yaake min ɓikkon no min wi'a min la ilaha illallah ɗo ɗume, lamɗo walaa sey Allah. Auzubillah. Nde goɗɗo may rewi banni a hefti maana may na non. La ilaha illallah, deweteeɗo be goonga walaa sey Allah on. Ɗon maana la ilaha illallah. La ma'buda bi haqqin illallah. To a wi deweteeɗo walaa be ko lutti Allah bo, yimɓe ɗo rewa Annabi Isa, ɗo rewa labbi, ɗo rewa ko ɗume ni kadi. Amma ko ɓe rewi ɗum ɗo, amma deweteeɗo be goonga walaa sey moy? Sey Allah. Ni ka wi'a la ma'buda bi haqqin. Ɗon maana la ilaha illallah. Deweteeɗo be goonga walaa haa asamanji be leddi pat be goonga kam sey moy? Sey Allah. To be goonga ɗo walaa, to a itti be goonga ɗo ni kadi ɗume fewre wonan ton? Ngam ɓe ɗo rewa ko lutti Allah. Kono ni ka maana may ɗo sey a tabbitina. Ɗume woni la ilaha illallah, habdu a famtina ɓikkon ma. La ilaha illallah, deweteeɗo be goonga walaa haa dow leddi be asama pat sey moy? Sey Allah feere mum. Ɗo on maana la ilaha illallah. Fal ilah, ko ɓe wi'ata ilah haa lugha arabiya, bay goɗɗo deweteeɗo, ɗowtanteeɗo, deweteeɗo, kanjum wi'ata Allah. Bay go Allah ɗo, bay go noy? Deweteeɗo, ɗowtanteeɗo, kanjum wi'ata Allah. Fiilan Allah ɗum innde Allahu azza wa jal, amma ko ɗum ko maana may yiɗi wi'go? Allah ɗo bay go ɗowtanteeɗo, deweteeɗo. Kanko on ɓerɗe pat ɗo rewa mo ngam yiɗugo mo wa ijlala be darjiɗingo mo. Ɓerɗe pat ɗo rewa Allah may ngam yiɗugo mo e ngam darjiɗingo mo. E non bo ngam hulugo mo be mawningo mo. E toskitango mo e tammorgo mo e tuugugo dow maako. Ɗum woni Allah. Nden ka Allah, al ilah, malla bo Allah, huwa al ma'budul muta'u allazi ta'alahu al qulub mahabbatan wa ijlalan wa khawfan wa ta'ziman wa zullan wa raja'an wa tawakkula. Ɗum woni Allah. Ngam huunde sifaaji ɗo hawrata goɗɗo ko lutti Allahu azza wa jalla. Goɗɗo on o ɗowtane, ɓerɗe pat rewa mo ngam yiɗugo mo, be darjiɗingo mo, be hulugo mo, be mawningo mo, be taskitango mo, be tammorgo mo, be doggugo dow maako, sey moy? Allah azza wa jalla. Nden kam ɗume ɗon woni Allah? Allahu huwal ma'bud. Allah ɗo kanko banigo deweteeɗo, ɗowtanteeɗo. Haa luga arabiya, la ilaha illallah. Ɗum mari ɗume? Jumlaaji ɗiɗi. Ɗum mari ruknuuji ɗiɗi. Baygo ni o deweteeɗo walaa be goonga sey Allah. Deweteeɗo ba arande ka a rewi kala rewetee pat, a yeccitini sey moy? Sey Allahu azza wa jalla. Baygo la ilaha, deweteeɗo be goonga walaa. Sey moy? Sey Allah tan. Nden ka la ilaha illallah, kanjum baygo nden ka ɗume? A riiwi kala ko rewete ko lutti Allah pat, a sakkini. Illallah bo a tabbitin dewal may wonana moy? Allah may feere mum. Wato kanko tan deweteeɗo feere maako, walaa kawtiɗɗo haa dewal maako. Moodiɓɓe ɗo wadda sarɗiiji jeeɗiɗi, mbi'a la ilaha illallah ɗo mari sarɗiiji jeeɗiɗi. Doole sey ɗi hawra. Ngam haa la ilaha illallah may nafa biiɗo ngol, sey to sarɗiiji jeeɗiɗi hebbitini. Moodiɓɓe ɗo ƴewna ɗum, ɓe wi'a ilm, anndugo maana ɗume? La ilaha illallah. Bana jotta mi wi ɗo, an a wi la ilaha illallah, laamɗo walaa sey Allah. Na a anndaa maana kalimatu la ilaha illallah. Kono annda maana maagol. Yaqin, gooŋɗina ko ngol wi ɗo tata seko wona ko peetel. La ilaha illallah je a wi ɗo, deweteeɗo be goonga walaa sey Allah ɗo, tata a mara seko ko peetel haa maajum. Kanjum wi'ata yaqin. Ikhlas, a wi ngol ngam Allah, ngam ɗaɓɓitugo yerde Allahu azza wa jalla, yabtaghi bi zalika rida Allah azza wa jalla. Kanjum wi'ata ɗume? Ikhlas. Wa sidqu, be gooŋɗugo, a wi ɗo na dow fewre. Sidqu bo wato gooŋɗugo ma ɗo riiwa ɗume? Fewre. Ma mahabba, a yiɗa kalimawol may. E nonnon bo wal inqiyadu wal qabuli laha, a ɗowana ngol, a jaɓa ko ngol wi. Ɗon sarɗiiji jeeɗiɗi. Annda maana maagol, gooŋɗina ko ngol wi, wi'a ngol ngam Allahu azza wa jalla bil ikhlas, gooŋɗa haa wi'go ngol, yiɗa ngol, ɗowtana ngol, jaɓa ko ngol wi. Ko tokkata ɓaawo ɗon. Jawmiraawo, jawmu deftere wi'a al ilm, arande may anndal en wi. Ko wi'ete anndal ɗo? Al ilmu bi ma'anaha, anndugo maana la ilaha illallah. An a ɗo laara ɗo huunde koyɗum. Amma to a yewta be himɓe jur a tawa ɓe anndaa maana la ilaha illallah. To a ƴami goɗɗo feere la ilaha illallah kalimawol simtiraangol on, walaa ko o foti o ɓedda ko luuti kanjum. Goɗɗo mo haɓdi marɗo ma wi'a la ilaha illallah ɗo, o wi'a ma ɗume? Laamɗo walaa sey Allah. To nden ka ɗume? Ko wi'ete ilmu bi maana, a annda ko nufete be maagol la ilaha illallah. A annda la ilaha ma ko yiɗi wi'go, illallah bo ko ɗum yiɗi wi'go. Wato anndal may ɗo je riiwata majjere. Wato majjere haa anndugo maana la ilaha illallah. Yimɓe jur majjuɓe ɓe anndaa maana la ilaha illallah. Ɓe majjuɓe haa kalimawol ɗume? La ilaha illallah. Ɗume hujja maako sey a annda maana la ilaha illallah? Allah wi, "Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik." Anndu deweteeɗo be goonga walaa sey Allah. Anndu. Anndugo ɗo, anndugo maana may on. Law ɓaawo ɗo to a anndi go, a tefa Allah yaafana ma ɗume? Zunubaaji ma. Nden kam bako a wi'a Allah yaafana ma zunubaaji ma, sey a annda a mara tawhid. A annda la ilaha illallah. A annda maana Muhammad Rasulullah. To a gooŋɗini ɗum haa ɓernde ma, law ɓaawo ɗo a tefata huunde feere. Wa fi sahih an Usman radiyallahu anhu marfu'an, "Man mata wa ya'lamu annahu la ilaha illallah dakhala aljanna." Hadis wari haa Bukhari be haa Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Usman on wolwi, o wi marfu'an, o wi ko Annabi je ko moye maayi, o ɗo anndi haala anndal go. O ɗo waɗi noy? O ɗo anndi ko woni fii deweteeɗo be goonga walaa sey Allah, dakhala aljanna, o nasti aljanna. Ngam to goɗɗo anndi la ilaha illallah, o wolwi ɗum be ɗume? Be hunduko maako, terɗe maako bo jaɓi huwiri, ɗon woni julɗo. Ngam haa timmida mayre sey to tati pat hawri. O gooŋɗina ko o wi may, o annda ko o wi may, o wolwa ɗum be hunduko maako, terɗe maako bo jaɓa huwa. Ɗiɗaɓol may haa sarɗiiji jeeɗiɗi, al yaqinu munafi li shak. Wato o gooŋɗina kalimawol la ilaha illallah. Tata o mara seko sam. Nta masalan bana goɗɗo Allah tan he'an haajeji, pat haajeji mum. A tawa o fuɗɗi margo ɗume? Seko. Al yaqin munafi li shak. Yaqina ko je riiwata seko sam. Allah wi, "Innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasuli thumma lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi ulaika humus sadiqun." Allah wi ko wi'ete mu'minin kamɓe on nuɗɗinɓe Allah. E ɓe nuɗɗini moyjo? Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɓe nuɗɗini Allah, Ɓe nuɗɗini Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, summa lam yartabu. Ɓaawo ɓe nuɗɗini go bo, ɓe maray seko ko peetel no famɗiri pat, ɓe marata doute. Deerɗiraaɓe, haala shak. To goɗɗo mari shakku haa tawhid na o julɗo. Haa deydey ko nuɗɗinte ɗo, to goɗɗo mari seko sam, seko tan. Inta goɗɗo wi'a, to goɗɗo maayi ɗo ka aljanna ɗo ka goonga na fewre. Wiigo maako ɗo tan juulde maako nafataa mo, zakka maako nafataa mo, kala dewe maako pat nafataa mo. To o maayi bo ɗon nder himɓe nastooɓe jahannama, ngam o ɗon mari doute. Kono kamɓe wi'ata al yaqin. Goonɗingo mo riiwata seko. Nden ɓe sekay, ɓe nuɗɗini Allah be Nelaaɗo maako, nden ɓaawo non ɓe waɗay seko ko peetel haa deydey ko ɓe nuɗɗini may. E nonnon bo ɓe honi be jawle maɓɓe, be yonkiiji maɓɓe haa laawol Allah. Ɓay ko yonki ma, waɗgo jihad bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Masalan, a nyiɓan juulurde, a wallan janngirde, a soodan defte, a senda himɓe, a wallan ɓikkon no janngira, ɗon jihad fi sabilillah. A waɗa huunde ngam ɗume? Ngam Allah. Be jawle maɓɓe, be ɗume? Be ko'e maɓɓe. Jotta masalan bana himɓe feere, ɓe ɗon mari baawɗe ɓe nyiɓa juulurde. An moodi a waawataa ka war fiɗɗu juulurde may ne? Kanay? Malla bo a tawa tema juulurde maran haaje serviette, inchallah serviette ɗo yaake feere, serviette ma a yiwiri ɗo fuɗɗi furɗi, a tawa ni, a tawa, accu nden waddana ɓe haa juulurde, ko kanjum ɓe foti ɓe fiɗɗira juulurde. A waɗi fi sabilillah, a waɗay? Jotta enen ɗo hannde himɓe ɗon minimisa kuuɗe hayru. Kuuɗe hayru ɗo, ɗe ɗon waawi kanjum fi sabilillah ɗo. A waɗa no Islaama marita sembe. No Islaama luttirta himɓe. Malla bo ɓikkon ɗon jannga janngirde feere, a tawa moy on haa nder ɓikkon ɗo walaa baaba, wi'ama wayne be wayne, to mi efti charge ɓe. Dal noy noy, 500, 500 malla bo 1000, 1000 francs ɓikkon ɓe tati ɓe efti charge maɓɓe. Inchallah, chaque fin du mois, minon yoɓata janngirde ɓikkon ɗo. A waɗi fi sabilillah, a waɗay? Ɓikkon haa saare wi'a moy ɓe wi'a goɗɗo feere on ɗo yoɓana mi. Tan fa'ilu khayr. To ɓe ɗon sey a wi'ana ɓe haa ton ɗume, ɓe waɗa innde moy, kay, kay, waɗe, mo waɗi khayru tan. Hokka mi yaarana goɗɗo feere, min fuu goɗɗo neli yam. Mallum ma heɓataa no jomirta ma. Sakko wonna anniya ma, sakkonta goɗɗo feere. Amma an to a yiɗi, to a waɗi ɗo, yimɓe pat minen, ɓe ɗo pat minen jogi janngirde minen ni. A yi'ay na? Ɗum hulni na, ɗum hulnay? Himɓe jeeɗiɗi ɗon, a yiɗi a wona tibbinɗo nder be Allah, be annabiijo ɗon huunde gootel tan. To a ɗon waɗa sadaka ɗon, wa rajulun akhfa bi sadaqati hatta la ta'lama shimalu ma tunfiqu yaminu. Annabiijo goɗɗo on o nyukkini sadaka maako, hatta nano fuu anndaa ko nyaamo hokki. Jotta a tawi mallum ba wi'go ni ɓikkon taton atiime'en tan o mari haa janngirde maako. Mi efti charge mon. To ɗaɗi ma boorol on. Chaque fin du mois mi hokkete, malla bo mallum, nda 12 000. Ɓikkon ɗo ka, inchallah, kamɓe bo accu ɓe atiime'en, ba ma acci ɓe, min bo mi yiɗi ɓe jannga. To ɓe janngi ɗo, yon mbarjaari may. To a janngini ɓinngel ɗo, o toɓɓi be, o jannga, alhamdulillah, o juuli pat, a ɗon mari mbarjaari haa darngal. A ɗon yi'a, en ɗon waɗa non na? Amma o waɗan crédit booro. O connecta connexion maako 5000, o wi'a min connexion 5000 mi watta je appel be connexion be ɗume MTN, ɗume, ɗume, mi kam ɗon mari wifi, a'a, mi kam ɗon mari ɗume, ɗume, ɗume je MTN, mi ɗon mari je Nextel. A sawti on na a mara wifi Nextel, a mara ɗum sosai no a maɓɓitina. Wifi ji a ɗon mari je Orange, je MTN, je moy moy, Camtel fu a ɗon mari. A sawti on na? Ceede ɗo tawi a sooda aljanna, a soodan aljanna be ceede ɗo. Yimɓe, na haala maɓɓe. Na yina, kanjum on en wi'ata haala wallugo diina Islam be njawdi ma, be ɓanndu ma. To a waawataa pat, a walaa ko a waɗira may pat bo na ɓanndu ma ka ɗon. Quartier mon ɗo juulurde pat sollaare, to goɗɗo wari suuji dow kaa'e, na yina. To a timmini, an fiɗɗana ma tiinde ma. Han fiɗɗana ma tiinde ma, na banni juulurde may pat na. To derke'en fattude may. Nde on walaa ceede yi'ugo juulurde kam, ɓe nyiɓi juulurde haa fattude mon kam. Ay, nde on bo ɓe laaɓe nam kam, on waɗani on ɗo chaque vendredi, jumma jummaare, ko on wuwan juulurde fattude mon. On ɗo waɗa na? Haa min heɓa ɗume? Ɗon su'al watta ngaandi goɗɗo. Ko a heɓata, wot ko a heɓata. Ridallahi azza wa jal. Yerde Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Na kanjum tan, Allah barkiɗina wakkati ma, be njawdi ma, be ɓikkon ma, be ɗume pat. Derɗiraaɓe, haala jihad fi sabilillah. Yimɓe tamma jihad ka sey to goɗɗo yaha haɓre tan. Laabi ɗon waagi laabi. Jihad fi sabilillah. Ulaika humus sadiqun, Allah ɓe ɗon woni gooŋɗuɓe. Moy'en? Ɓe nuɗɗini Allah be Nelaaɗo maako, law ɓe maray seko sam sam haa deydey ko nuɗɗinte may. Ɓe waɗi jihad be jawle maɓɓe, be nafsu maɓɓe, haa laawol Allahu azza wa jal. Allah ɓe ɗo kamɓe woni gooŋɗuɓe. En heɓi sarɗiwol ɗiɗaɓol. Ɓaawo anndugo maana may, yaqin je mo riiwata seko. Wari haa hadis sahingol min hadis Abi Hurairata radiyallahu an, hadis may ɗon Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yaqul: "Ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah." wa anni rasulullah. La yalqa Allaha bihima abdun ghayru shakkin fihima illa dakhala aljanna." Annabi wi, min miɗo seedi dewteɗo be goonga walaa sey Allah. Mo wi bane? Annabiijo, o wi, min miɗo seedi dewteɗo be goonga walaa sey Allah. Wa anni rasulullah, min bo Allah on neli yam mi nelaaɗo Allah. Walaa jiyaaɗo fottirta be Allah dow banni may, o ɗo seedi walaa dewteɗo be goonga walaa sey Allah, min bo Allah on neli yam ɗo, o walaa seko haa maajum sam, sina o nasti aljanna. Nden ka ɗume? Amana rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Annaboojo kanko on arti nuɗɗini ko Allah jippi dow maako be mu'minin. Ɗo on en heɓi ɗume en wi? Yaqin. Tataɓol may al ikhlas lillahi azza wa jalla fi qawliha. Goɗɗo wi'a kalimawol ɗo ngam Allah on. Ngam ɗume? Ngam Allah on waɗi o wi'ngol. La ala sabili al-adati mujarrada. Bay gono na ɗum al'ada fini tawi la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bana ɓe feere ɓe seytira, ɓe jooɗi yewta, ɓe yewta. To yaake lazan la ilaha illallah, ɓe ɗo simtira la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wi'go maako wi'ata adal mujarrada. O fini tawi ɓe ɗo wi'a tan ɗume? O wi, na non. Na a wi'ngol nga fini tawi baaba ma ɗo wi'a, a wi an be hoore ma a ɗo gonɗini. A andi maana may, a ɗo gonɗini seko walaa, e non bo a wi'ngol ngam Allahu azza wa jalla nga heɓa ɗume? Yerduye Allahu azza wa jalla. Ngam ngol hisna ma haa laakhira. Ngol nastina ma aljanna, ngol hisna ma ɗume? Nastugo yiite. Allah wi, "Ala lillahi dinul khalis." Fine nane diina laɓka woodani moy? Allah feere mum. Allah wi haa feere, "Fa'budillaha mukhlisan lahu din." Rewe Allah on laɓɓinana mo diina. "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din." Walaa ko ɓe umra man sina ɓe rewa Allah, ɓe laɓɓinana Allah diina may. Ta shirku wona ton ko peetel. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "As'adu nnasi bi shafa'ati yawmal qiyamah man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi aw nafsihi." Annabiijo mo ɓurta nango belɗum seeta men nder darngal. Andi seeta ɗo ɗon geɓe ɗiɗi en wi. Imma goɗɗo may o nasti yiite, annabiijo seeta mo wurtina mo ɗume? Yiite. Malla bo annabiijo seeta mo haɗa mo nastugo may yiite may aslan. Malla bo nasti annabiijo wurtina mo. Malla bo seeta mo ɓaŋta darajaaji maako. Ngam en andi aljanna fuu darajaaji feere feere. Annabiijo mo ɓurata nango belɗum seeta men darngal on mo wi la ilaha illallah khalisan min qalbihi. O wi bo ɗume? O ɗo laɓɓini ko wi ɗo haa nder ɓernde maako, aw nafsi, malla bo nafsu maako. Ɗo ashakku fi rawi hadis, mo fili hadis ma o wi annabiijo nafsi, annabiijo ɓernde maako na ko nafsu maako. Pat ɗum maana gootel. Bay goni o nde ka ko moy wi la ilaha illallah be ikhlas, o ɗo nder himɓe on ɗume? Heɓooɓe seeta annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nayaɓol may, as-sidqu fi qawliha, gonɗugo haa wi'go konngol may. O gonɗa haa wi'go ngol, malla bo haa nafsu maako, fewre walaa ton sam. O wi la ilaha illallah ɗo, fewre walaa, banni may o. Ɗo ka gonɗingo ɗo bo fewre. O wi ngol ɗo ka dow fewre on na, ko dow o ɗo gonɗi, o ɗo gonɗi. Allah wi, "Ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna." Alif lam mim, "Ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Wa laqad fatanna allazina min qablihim fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu wa la ya'lamanna al-kazibin." Allah wi yeɗi ka himɓe ɗo ɓe yikkan ni, ɓe acce ɓe wi'a ɓe nuɗɗini tan banni, fitina tawataa ɓe haa diina maɓɓe sam. Ita ala sabili misal, goɗɗo feere wi'a ma ni o, min kam mi hulata, mi yiɗaa wi'eego ustaz, mi yiɗaa ta meetu. Mi yiɗaa. Wato o ɗo bo ngalaari ni o be vakkude. Nde wi'a ustaz on yofata vakkude, malla bo salla mum ɗo towi, o wi'a a warti ustaz, o wi'a mi yiɗaa ta meetu. Haza fitna. Debbo to suuri wi'a mo ninja. Ngam may debbo suurta nga ta ɓe on wi'a mo ninja na? La. Wi'e mo ninja, wi'e mo ninja. Nyande feere, fal yawma allazina amanu minal kuffari yadhakun. Wa iza marru bihim yataghamazun, to ɓe saali, ɓe nyo'ira hunduko, gite. To ustaz ɗo jooɗi, a ɗo acca ko a wi'ata ɗo. Ma hada. Wi'ule, to innde ɗon a wi'a Bobbo Mahamudu ɗo jooɗi, a ta wolwule, ko watta ma? Sembe tappugo ma ɗon na ɓandu Allah hokki sembe walaa, ko ɗume a tappata? Mo ɗume on? Nyo'ira be ɗemngal. Nyo'ira be ɗume ɗume banni ɓe jejjita ustaz en. Way ustaz. Malla bo debbo to saali ɓe ninja. Kamɓe on fasikin ɗo. Banni. Ɗo fitna. Allah wi ɓe tamman mu'minin, ɓe tammani kamɓe ɗo ɓe nuɗɗina ɓe fitintaake na? La. Ɓe fitinte. Ɓe paataaɓe, ɓe feray, ɓe anndaa ko duniya wontiri, ɓe anndaa ko ɗume sakli ɓe, ɓe nanta belɗum ko nanndi banni, walaa ko ɓe wi'ata. Allah wi ɓe yile, ɓe tammani ɓe nuɗɗinan banni, walaa fitina tawata ɓe sam haa diina maɓɓe. La wallah. Allah wi, "Wa laqad fatanna allazina min qablihim." Haqiqa min fitini ɓen artinooɓe ɓe. Yimɓe nuɗɗini Islam may arti ɗo ɓe yari bone haa diina maɓɓe. Enen bo kala zaman pat be bone mum no woni. Hannde bone may banni woni hannde. Jance, ustaz. To debbo, ustaz ya ustaziya. Ɓe janca. Ɓe jala. Jonta ngam wi goɗɗo ustaz, ustaz ni Allah woni ko ustata ma dewal maako. Kanko alhamdulillah. Ɗon fitina en wondi zaman men jonta ɗo. Jonta goɗɗo hulan kanko ɗo o lisma ba Islam woni, ngam ɗume tata ɓe janca mo. Tata ɓe wi'a o feray, tata ɓe wi'a o paataaɗo, o laddeejo, o feray, o warti ustaz. Na banni ɓe wi'ata na? Hande ko moye jogi diina ɗo, saka famille ɗo warti o koɗo. Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Bada'al islamu ghariban wa sayaudu ghariba. Fatuba lil ghuraba." Annabi wi Islam ɗo ka fuɗɗi ka koɗa, ka tammi wartugo bo ka koɗa. Amma annabiijo wi albisir kadi, "Fatuba lil ghuraba." Aljanna woodani hoɓɓe may ɗo. Moy woni hoɓɓe may ɗo? Moodiɓɓe waɗi tafsir ɗi. Himɓe feere, "Alladhina yuslihuna ma afsadahu nnas." Wato warooɓe wo'ina ko ɓe wonni. Malla bo himɓe wo'inooɓe yaake ɓe pat ɗo wonni ɗo, himɓe pat ɗo njeena yara mbal noy, kamɓe ɗo rewa Allah maɓɓe janga Qur'an. Ɗiɗi pat, nden kam ɓe ɗo mari albisir maɓɓe ɗume? Be aljanna. Nden kam wonu nder himɓe on ɗume? Ghuraba may ɓuran teddugo a warta an a wi'a a feri, a laakan himɓe. Labo ko ɓuri hulnugo ɗo derɗiraaɓe, to a wolwi ɗo, "Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid." Wala kalimol wurtata haa hunduko ma ni, sina malaika on enregistré ngol, sajjalni ngol. Annabi sallallahu alaihi wasallam, rubba kalimatin, ɗuuɗi kalimol ɓii Aadamaajo o wi'ata ngol, la yulqa biha balan, o faalata ngol sam, amma kalimol ɗo hakkin hallugo maagol, yahwi biha fi jahannama 70 kharifa. Ngol nastina mo yiite duuɓi 70. Jonta ni Allah ni debbo on wari saali, o ɗo suuri suurungal bonngal, ko o toonyiri ma. Laar ninja feere saala ton. Ninja ma ɗo ɗum daada ma julɗo, derɗiraawo ma julɗo, ɗum jaapendo ma julɗo, goɗɗo on ɗum muminiijo. Labo to o suurti o waɗi mini-jupe bo a fottina ma fahin. A ɗo laara heeferɓe ɓe naafiki'en no woni na? Wala ko naata ɓiya debbo ɗo suuri. Ɗo kana mi fitata o goɗɗo na ko njiɗi ɗo. Sina ka ko ɓerni ma? Na non na? Ko ɓerni ma? O ɗo bo yiɗi hoore maako, kanko o ɗo mari dignité maako, o ɗo mari neɗɗaaku maako. Kanjum waɗi o suuri banni, amma ɗo laaka mo. Labo to mi daada ma kay, a yiɗa wurta be mini-jupe wurta a yaasi kam. Yawino daada wi an fu seni, wallahi min kam mi yiɗi a latta a perɗo ni. A modernisme ɗo a fu mema ma seɗɗa. A worna mini-jupe malla bo limse sexy en ɗo a wurta. Ko waɗi a watta non kadi? Na be debbo na ko waɗi a wurtinta irin maako ha yaasi? A wancita wi'a ko debbo banni? Derɗiraaɓe, himɓe acca jance. Ngam ɗume en ɗo haala fitina. Zaman pat ɗo mari fitina, amma fitina men jonta ɗo ɗume? Jance. Jance. Wala no ɓe jancirta. Ustaz ya ustaziya, ɓe laakirta rewɓe ɗo. Goɗɗo on o yiɗi o nangta, o yiɗi o wona ba, o laata goɗɗo laaɓɗo. A wi kay aybe on. Mo umri mo laaɓa may ɗo ɗum moy? Allah mo tagi mo. Na andi fakat o ɗo yiɗi aljanna maako kam. Na kanjum o ɗo suuri, ko ne? To an bo a wi kay aybe, no watta debbo julɗo suura. Ha men ɗo ni goɗɗo ya sey suura, Allah reeno en. Kanjum Allah wi, "Fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu fi imanihim." Allah andan wallahi ɓen gonɗuɓe ha imanaaku maɓɓe. Allah andan bo wallahi fewooɓe ha imanaaku maɓɓe. Jotta to a nani yimɓe feere jancooɓe diina pat ɗume on? Ɓe fewan ha imanaaku maɓɓe, laysu bi mu'minin. Na ɓe mu'minin. Wari ha hadis marfu'an, "Ma min ahadin yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah sidqan min qalbi illa harramahu Allahu ala nnar." Hadis wari ha Bukhari be Muslim, wala goɗɗo goo nder mon o seedata be gonga wala sey Allah, e Muhammad o nelaaɗo Allah, o ɗo gonɗi ba ɓernde maako ko o seedi may ɗo. Sina Allah harmini mo dow yiite. Allahumma harrim riqabana min ala nnar. Jowaɓol ha kalimaaji may, ha deydey sarɗiiji may, al mahabbatu li hadhihi kalima. Yiɗugo kalimawol ɗo. La ilaha illallah. Yiɗu kalimawol ɗo. Deweteeɗo be gonga wala sey Allah. Baygo non nangata pat mi rewata ko lutti Allah. A yiɗa ngol be ko ngol holli, be maana maagol, a yiɗa himɓe maagol, huuwrooɓe be la ilaha illallah. Baygo non yiɗugo, a yiɗa juulooɓe, suumooɓe, tokkooɓe diina Islaama, a yiɗa ɓe ha ɓernde ma. Nana ɓe ma hokka ɓe jawdi ma. Amma yiɗuɓe addu ɗo derɗe ma ha Islaama. Amma hande goɗɗo yiɗa derɗiraawo maako julɗo. To o yiɗa himɓe la ilaha illallah bo ne kadi me sarɗiiji la ilaha illallah man ɗo naqqisi ha maako. Ngam andi la ilaha illallah, Bilal radiyallahu an, o maraaɗo on, ɓe soodi mo, wala no ɓe habda o hefita, o ɗo wi'a la ilaha illallah, la ilaha illallah, wala ɓe habda, ɓe hoosi, ɓe haɓɓi mo, ɓe hoosi tapaare, ɓe rufi mo, ɓe sakki mo dow désert. Ɓe hoosi hayre mapindire, ɓe waɗi dow ɓandu maako, taa ɗo wula ɓernde maako. Warti ba ɓe ɗo wula nder kusel nder désert. O ɗo wi'a hatta warti wi'go la ilaha illallah, wata ahad, ahad. Ngam may ɗume? Laar daraja maako. Kanko on wala mo annabi waɗi seytinowo, sey kanko tan. Sina annabiijo sey gondi mo be moy? Ibnu Mas'ud. Kanko bo en andi o goɗɗo on bumɗo. Abdullah ibn Maktum. Kanko bo en andi o goɗɗo bumɗo. Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Fakulu washrabu hatta yu'adhdhina man? Ibnu Ummi Maktum." Donc o ɗon nder juulurde yaake to ɓe wi mo ni, naka nomu no umma o nomina. Moy Annabi segondi be maako? Abdullahi Maktum. A yi daraja maako na? Ngam o heɓi maana la ilaha tabiti, no watta pat o maayira be kalimawol ɗo. Wi'go la ilaha illallah, nashhadu zalik, alayha nahya wa alayha namut. Min ɗo seedi banni, dow may min yeeɗirta, e dow may bo min maayirta. Ngam go to a andi goɗɗo fiɗete ni, baygo no ɓe nangi goɗɗo, ɓe fiɗa mo, ko arti wi'go la ilaha illallah Muhammad rasulullah, ashhadu an la ilaha wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Waɗe ko waɗata pat ɓaawo ɗon. A ɗo laara julɗo. E jangi hadis hande ha khutba, Annabi sallallahu alaihi wasallam wala ko tilmi yotti mu'minjo. Allah ɗo, malaika ɗo hoosa yonki maako. O ɗo wi'a alhamdulillah, alhamdulillah. Ɗum woni la ilaha illallah, ɗum woni Islam. E nonnon bo, nonnon yiɗugo himɓe la ilaha illallah e wanyugo ko luuti contraire ko wi'ete ɗume kalimawol may. Baygo tata a yiɗa labbi goɗɗi feere be deweteeɗi goɗɗi feere. Ngam Allah wi, "Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Walaw yara allazina zalamu iz yarawna al-azaba anna al-quwwata lillahi jami'a wa anna Allaha shadidul azab." Allah wi ɗon nder himɓe ɓe jogita ko luuti Allahu azza wa jalla ɗo labbi. Wato ɓe acca Allah, ɓe tefa labbi goɗɗi feere, ɓe tammora ɗi haa heɓgo huunde feere, malla bo haa hisnugo ɓe ɗume goɗɗum feere. Ɗo wi'ata andadan. Yuhibbunahum ka hubbillah, ɓe yiɗa labbi go bana yiɗugo Allah. Himɓe feere wala bane. Allah wi, "Wallazina amanu ashaddu hubban lillah." Mu'mini ɗo kamɓe ɓuri saatugo haa yiɗugo Allah. Derɗiraaɓe, subhanallah, yaake feere a tawan nder ladde. To a ɗo jaali, yaake feere a tawa goɗɗo darna baskur maako malla bo be kosɗe, o wara o nanga, o ɗo juula feere maako nder ladde. Wala mo yi'ata mo sey moy? Sey Allahu azza wa jalla. Ɗume on? Be kosɗe o ɗo wanca jahaale maako pat, ko yoggo moota o waawata. Moto o tawa wa'ugo, amma tawa mo o daro o juula. Na yiɗugo Allah mo waɗi mo waɗi banni ɗo. Ko noy? E ko watta goɗɗo umma masalan saka jemma o acca leeso maako, o acca be'itte maako, peewol o umma nanga wara o naafa. Yiɗugo Allahu azza wa jalla. Kanjum Allah wi, "Wallazina amanu ashaddu hubban lillah." A tawa mumini ɗo hande to ɓe wi'ama goɗɗo muminijo, kanko on talakaajo wala ko o nyaama sam. To o nyaami nde gootel, alhamdulillah. To o heɓi bo, alhamdulillah. To yiɗi afuwari o so nyamdu, ɓe wi'a mo accu Islaama ma ɗo. Min hokkete a wartan ɓurduɗo haa duniya ɗo, o wi'a kay, kay, kay. Min kam meeran be la ilaha illallah Muhammad rasulullah ɓurantam. Non non. O accan diina maako na? O accata. Kanjum Allah wi, "Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Walaw yara allazina zalamu," Allah wi to ni da to ɓe ɗon ɓe toonyi ɓe hoore mum. Baygo rewɓe ko luuti Allahu azza wa jalla, iz yarawna al-azaba, yaake ɓe yi'ata yangada. Yangada man nde fuɗɗirta be yaake malaika'en hoosooɓe yonki heeferɓe feere be yedduɓe Allah feere. Ɓe yi'anno yaake may ɗo, to ɓe yi'anno yaake may ɗo, ɓe anndanno annal quwwata lillahi jami'a. Sembe kam woodani Allah feere mum. Hande to yimɓe feere ɗon nder ƴaggaare haa dow duniya ɗo, ɓe ɗo mari baawɗe, ɓe waɗa ko ɓe yiɗi, ɓe laara kamɓe ɓe waɗa ko ɗume, ɓe ɗo mari sembe. Amma yande feere waran hande mbuubu on hakkini maako o wata o firna ngu. Ɗo ka daga o maayi de. O ɗo maaya sey ɓe waɗa ni gullum, ko dimbugo jungo maako o wata. Hande ka o andi moy mari sembe? Sembe kam woodani Allahu azza wa jalla feere mum. Wa anna Allaha shadidul iqab. E Allah bo saata yangadaajo. Jeegowol may, al inqiyadu lima dallat alayhi al kalima. Baygo goɗɗo, terɗe goɗɗo ɗo wana ko kalimawol may holli. Al munafi lit tarki. Wato ko riiwata accugo. Baygo ni o wi la ilaha illallah, sarɗiiji may pat hebbidi ni, o waɗi kalimawol may, nden kam ɗume Allah umri mo o juula, o juulan na o juulata? O juulan. Allah wi warka'u ma'ar raki'in, juldu be juulooɓe, o juulan feere maako na? O juulata feere maako. Allah wi ittu zakka, o ittan zakka. Hijju, o hijjan to o ɗo mari baawɗe. Waɗu sadaka, o waɗan kala ko Allah umri pat terɗe maako o jaɓan. Kanjum Annabi sallallahu alaihi wasallam o jooɗi duuɓi 13 haa Makka ɗo, en wi ɗume ɗo holla yimɓe tawhid. Ngam nde goɗɗo andi tawhid maako, laaɗo andi Allah may ɗo. Kala ko Allah may wi mo pat terɗe maako jaɓan. Ngam ɗume Allah may wi, "Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu." Wartane Jawmiraawo mooɗon fuu mooɗon e ɗowane mo. Ɗon ɗowtaare timmunde. Ɗon ɗume? Ɗowtaare timmunde, terɗe ma ɗo jaɓa. Waɗa ko Allah wi. Terɗe ma may ɗo, taa ɗi haa Allah haɗi. To a hoosi nde a hoosa a wi'a kay, kay, Allah harmini nguyka. A lorna jungo ma. Goɗɗo numa njeenu, o wi'a kay, kay, Allah harmini njeenu. Mi jeenata. O yiɗi kanko ɗo waɗa kuujeeji feere. O yiɗa waɗugo sadaka, o wi'a kay, Allah umri sadaka, mi waɗan. O ɗo nyawɗo, o yiɗi nyawndego, min bo ɗo mari ceede seɗɗa, mi nyawndan mo inchallah. Mi hokkan mo ko nyawndira. Ko nandi e banni. Jeeɗiɗaɓol, kanjum woni ragarewol, alqabulu lima iqtadat hadhihi kalima. Jaɓugo ko kalimawol ɗo holli bil qalbi wal lisan. Jaɓira be ɓernde mum, jaɓira be ɗemngal mum. Jaɓira be ɗume? Be ɓernde mum. E jaɓira bo be ɗemngal mum. Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allahu azza wa jalla yecci men sababu yangitugo maako heeferɓe. Bi annahum kanu yatakabbaruna an hazihil kalima. Allah wi ko waɗi o wangirta heeferɓe alaahira ɗo, ngam ɓe ɗon mawniti jaɓugo kalimawol ɗo. Ɓe go ni bana min ɗo ni, mi yaha mi tura, mi bunyina, mi sujida. Wallahi kanjum ɓurta mi mettugo ha Islam ɗo. Turugo juula ɗo, tura bunyina ɗo. To kanko be veste maako ɗaɓɓi ɗume kuje abin ka warti semtan mo. Julde fu ɗume semti. Malla bo jooɗi be soobiraaɓe feere duuɓi Allah feere, feere na julɓe feere me, o acca ɓe o juula ɗo waawata. Na banni ɗo waɗa na? Kanjum Allah wi ko waɗi yangiti heeferɓe ɗon ngam ɓe mawniti, ɓe sali jaɓugo la ilaha illallah. Ɓe wi'ata kalimawol ɗo, ɓe jaɓata bo ko ngol wi. Ko ɓe wi ngol, ɓe jaɓata ɗume ko ngol wi. Allah wi, "Innahum kanu iza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun." Kamɓe no laatino ha duniya to ɓe wi ɓe la ilaha illallah, deweteeɗo ɓe umma sey Allah ɗo, ɓe mawnita. Banda ma hande derɗaaɓe, hande mawnitaare nasti yimɓe. Andi ko, andi masiibo ko titi men na, Allah reenu en. Hande kala yeccowo diina pat warti goɗɗo meere. Ha ɗume? Ha deydey no yimɓe yi'ata. Ko waɗi bo, kamɓe ka ɓe laarani o, ko waɗi mallum'en ɗo ka wala dala, wala moota ƴaggiiɗi, wala na'i, wala ci'e boɗɗe, wala ko famɗe. Ɗo ni goɗɗo jaɓa kadi Allah ni goɗɗo yerdina hoore warta banni. To, min kadi kam ko ɓurtam jalnugo ɗo, ko ɓurtam yurmugo fahin, himɓe wi'ɓe banni ɗo kamɓe on jooɗi ma ha juulurɗe, yowndu nde ɗo dow nde ɗo, nde ɗo dow nde ɗo. Bisimilla, juulurde may, yimɓe ara no juulirta kadi. Goɗɗo juula sey ɓaawo imam, imam bo sey mo latti moodibboojo, sey mo latti goniijo, bisimilla. Ta goɗɗo jannga Qur'an, dursa, ta jannga warta moodibbo, e ɗon nyiɓa juulurɗe bo. Noy tammi kadi be juulurɗe ɗo? Ɗum hulnay na? Hulnay. Ɗum ɓe heɓan ceede masin ha magasin, so hokkan fukku be ke feeru be moy, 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 ɓe heɓan ceede ju. Ko malla bo waɗa ɗum tayta warta butikji. Ngam ko non non tammi tiitugo. Ngam Annabi sallallahu alaihi wasallam ummaatoore kala zaman pat warooru tullan, tullan nduya. Derɗaaɓe, en wi hande ɗo yimɓe ɗon mawnita masin. Ni waynde ni. Woni o laata hoore maako. Minon o wi'ata ni o nela no waaja. Minon o yeccata goonga, a moyjo? Reedu ma pat campe. Be ngaayri won ton be ko andi pat na woni goonga woni ama. Ragare ma bo ɗum jiifa, a man a nyola, a hacca gilɗi nyaame meere, a moyjo? Ɗume on a yahata nga ɗo mari dala hon seɗɗa, ɓe ɗo alaji, alaji malla bo excellent, malla bo no ɓe ƴonata feere, ɗume, wala inde je ɓe ƴonata. Yimɓe ɗo sawtini hoore mum, derɗaaɓe. Alqaab ɗo pat baɗe mere to waade forti ma jat yonki ma wurti ɗo, ɓe wi, wallahi inde ma fu majji. Marɗo mo ɓuri ma go ya forta ma ira ma. To limseji ma mantiranno go, to saare ma, to ɗume ma go, to ɗume ma go. Jonta ɗo, ɗon muskila en tiiti men. Jonta ɗo to banni ni warti ni, moodiɓɓe hollata ɓe diina parti ɓe meere. Ɓe ɓuray laakeego, ɓe ɓurata hoppeego, ɓe ɓurata maɓɓeego, ɓe ɓurata waɗeego ko ɗume kam, e noy tammi yeeso ɗo? Jonta ɗo goɗɗo janngan. Na, debbo a janngay ɗo, ɓinngel ma bo janngata. Non non, a jaɓan ɓinngel ma jannga diina na? O warta ustaz na Allah. To, daga yeccam to o janngi o warta ɗume, an mallum may o jannga ɗo yeccam. To janngi o warta ɗume? O warta liman. Liman be dala na? O warta moodibbo ha juulurde tafsira, to o tafsir ma ɗo baygo noy? Ɓuray sadaka be kam ɗari booro. Feere kam min ɓortinta ɗum, min sokka ɗum ɓornaade ɓorna, yetta min. Wiya mi jannga diina, mi janngata. Ɓinngel am bo janngata. Banni yimɓe jancanno diina ɗo. Walakin haza dinullahi azza wa jalla. Mallum'en ɓe yiɗa ɓikkon ɓe jannga diina kamɓe ɓe hoora ɓe. Accu, ta yahu yeeso kam. Ko ɓe wolwata tum en sakkiti. En sakkiti ne 1000 ɗo nder ladde ɗo jooɗi meere to en sakkiti. Semiji salta ɗo, semi salta 11 na je men. To en sakkiti. A limata ci'e 10 a tawata joyi ka je men. To en sakkiti. Mootaaji wuro pat a limi ɗe joyi ka pat a tawan tati ka pat je men. To en sakkiti kanjum ka pat ɓe yiyata. Lekkol ɗo pat ɓikkon men ɗo sokki. Amma diina ka ta en jannga. Ngam ɗume bo tata warta ustaz. Seɗɗa hakkilo wala ko peetel. Laaka. Yiwɓe tan hakkilo wala. Hala mootigo ko kalimawol ni ɗo. Kamɓe ɗo latti to ɓe wi'a la ilaha illallah, yastakbirun. Wa yaquluna a inna la tariku alihatina li sha'irin majnun. Ɓe wi'a mi acca kalimaaji deweteeɓe amin Ngam yimoowo ginnaaɗo ɗo, mi accanta mo, mo ɓe wi'ata yimoowo ginnaaɗo, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato Qur'aanu janngata ɓe wi'a ɗume ɗum gimɗi on. Kanko bo ɗume? O yimoowo. Deerɗiraaɓe, sarɗiiji jeeɗiɗi on, sarɗiiji la ilaha illallah. To ɓii Aadama tabbitini ɗume? O tabbitini, o mara anndugo maana may, o goonɗina ko o wi, o mara ikhlas haa wi'go ngol, o goonɗa, o yiɗa ngol, o ɗowana ngol, terɗe maako bo jaɓa ko ngol wi pat. Taata o jaɓa mi nuɗɗini feere, mi sali feere. Inchallah ko lutti men tamma janngo haa deydey tawhidul al-uluhiyya, en tammi janngo fadlu la ilaha illallah. Allah handitin, Allah tokkini sunna Annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah waɗi men nder himɓe on ɗume rewooɓe Allahu azza wa jalla bana no haani Allah may o rewirte bana no Annabi sallallahu alaihi wasallam wanginiri. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ɓaawo en wolwi haala tawhidul al-uluhiyya, en laari timmeɗam tawhidul uluhiyya, en nastan inchallah janngirde war tawhidul al-asma'i wa sifat. En timmi tawhidul rububiyya be uluhiyya, en nastan tawhidul asma'i wa sifat. O lutti seɗɗa amma o warti o wolwi ɗum pat haa ko arti inchallah. To on mari su'al deydey bako en juula ɗo, haa deydey ko en wi tawhidul rububiyya be uluhiyya o famtay. Wala tafaddal. Naam. A wanni no jirmi? Alwala mi yaji. Hokke mo ndiyam ma, hokke mo. An ka to metri, inchallah, to ɓe ɗon meta ire goɗɗo waɗa liste on, ɓe yaha moy ɓamta junngo. Mi yaha ire goɗɗo meta. Ɗo ka pat walaa ko watta, walaa ko watta. Almuhim, summa amatahu fa aqbara, to goɗɗo maayi ɗo, himɓe on mu'minin nastina jippina goɗɗo haa gabriire, ko moyjo. Mo jippi mo, to kanko ɗo ko wiyata bismillah wa ala millati rasulillah, ko moy jippinan goɗɗo. An kam mi anndi ko o wiyata, an ka pat, an ka accu. Min kay ma bana enen kadi goɗɗo ari walaa ko watta, ngam to saɗi. Kuujeeji feere ɗon, masalan, masalaaji feere ɗon, goɗɗi feere ɗo, ko ɗi ɗon may bo, wato haɗi tabbak ne saɗi. Ita masalan, bana fiqhu ɓe mbiyata goɗɗo ardan ɗo sey o latta ɗume? Taata o latta o jumbulumjo, wato o kaddaaɗo. Jotta ɗo ni Allah ni, limanjo ɗo pat sey a fuya sallaaji ma annda o haddi, o hadday law, o arda mana. Ɗum ɗon ɗum winndaama kam. Amma wato haa pratique bo ɗume? Ɗume on? Ɗum caɗɗum, masalan, ba wiyata wal inin, masalan, zakariyel maako famɗi masin, o tawi ko jima kanjum bo o ardata. Ɗin ko nanndi banni masalaaji feere non, kuuje feere ko ɗon ɗo, wato hata ɗum ɗabbak nde ɗum saɗi. Kanjum on wato ɓe wiyata wato goɗɗo moodibbo ɗo sey o mara hikma. Wato naa ko goɗɗo anndi pat wiyata. Naa ko wiyete pat bo haa toy wiyete. Kala nokkuure pat be ko yeeɓani ɗum. A faami na? Kanjum on wato sey goɗɗo mara hikma haa ton masin. Banda may ɗon haa zamanuuru saklini ɗum masin. Ko ɗon may ɗo wato tatbiq may saɗi. Ina tan en waɗa haa en pratique ɗum no woni ɗo saɗi. Jotta ɗo ya dara juulurde to, jotta ka an wasi ngaska ɗo. A waɗi jima hanki be debbo ma na, mi waɗi, to vurtu. An bo a waɗi jima na a waɗay? Vurtu. An ka na a waɗay na, to war, mi waɗay, mi kam ma kay, war o ɗon nasti mo. Saɗi na saɗay moodibbo? Aha, na on ɗum na kanjum wiyata ma naa kala ko goɗɗo anndi pat wiyata. Naa huunde pat bo, naa ko yaake nde pat bo wiyete. Kanjum wiyata al-hikmatu fi da'wa. Margo hikma haa da'wa. Kuuje feere non, ko saahi may ɗon wi'go ɗe naa babal pat a wiyata. Ngam to a wolwan himɓe ko ɓuri hakkiilooji maɓɓe ni, annabiijo a yiɗi ɓe fona Allah be Nelaaɗo maako na? Naa banni na? Donc kanjum on wiyata ma anndal go, sey ɓe mara anndal. Naam. Naam. Bismillah, mo saba mara. Su'al feere on, to addan feere to. To. Ɓeye non ɓuri haanugo hoosugo mayɗo waata nder sallah? Himɓe maako. Himɓe mayɗo kamɓe on ɓuri haanugo sudda mo asiri. Kamɓe on yiiwata mo. Kamɓe on suklanta irugo mo. Kanjum ɓuri haanugo. Amma to haa juulugo mayɗo, Ɗo kam goɗɗo wi'an nin kadi, mi wi'an ni kam no ɓuri haanugo mo juulta, ɓe tefa goɗɗo marɗo tawhidi lamndi mo ɓe anndi kuloowo Allah wara juula mo. Ngam torgo juulugo maari bay goɗɗo Allah hisnu mo nastugo jahannam, Allah enɗu mo alaahira, do'aaji maako foti Allah jaaba. Kanjum ɓurna pat, yimɓe feere ɓurna pat to maayi ɓe yaha wasiya ɓe, min to maayi wayne on juulata min. Ngam ɓurna pat to ɓe yari, to goɗɗo maayi ɗo ɓurna ɓe wi'a o waɗi wasiya na o waɗay? Ɓe wi'a o waɗay wasiya, to o waɗay wasiya go ɓe juula ni kadi ɗume? Jotta masalan goɗɗo mi anndi min haa fattude mon ɗo, yimɓe pat walaa goɗɗo laaɓɗo ton. Na sey waɗa wasiya. Min ɗo to maayi min ɗo wayne on juulata mi. Malla bo wayne on yiiwata mi. To maayi masalan bana goɗɗo on marɗo daraja, mi wi'a to maayi haa maayi pat ɓe iira mi haa ton, taa ɓe wartira mi haa wuro am. To pat sey goɗɗo waɗa wasiya. Amma moy ɓuri haanugo sudda mayɗo? Amma tawa goɗɗo daada maako maayi, o ɗon waɗa juuɗe ni, o jooɗi fongini. Yirla. Kanko o dasata qabriire. Wattani ni, o ɗon laaɓi tal, o ɗon ɓorni fawni ma. Na banni no wiyata na? To habdi o waɗa meetiraawo neɓɓe, o ɗon fiifa, woka. Wargo iira daada ma na ɓuran wokugo je a wokata ɗo. Nastugo nder qabriire, a non suddi daada ma, nasti mo haa qabriire na ɓuran. Ko noy? Kanjum. Ɗo ka banni. Na. Waɗi woodi haala feere on sakli yam masin, ta haa jotta ɗo ɓilla mi. Irin je oɗo wi. Kai feere ɗo bo. Mi yehi balaaɗe sallo, mi wanno jahangal seɗɗa. Sey mi fotti be yimɓe ustaz men ni on kadi yefata fattude majo. Ase. To, o wi'a mi on, donc, Seyɗan ɗo na malaa'ikaajo yecci am banni. Donc ɗon ɗo jannga, nasti nder aljanna, waɗi ko watta on pat. Sey nde o sali sujudugo annabi Adama, Allah vurtini ɗum. Nden malaa'ika'en bo taari kuje ɗo, nande may ɗo ma, aljanna. Sey annda nde o mari hakkilo masin, to o ɓuri kujeji may min ka sakli, nde o ɓuri malaa'ika'en hakkilo on, kole mena o sakkilo ni, sey o nasti, o sargi annabi Adama. O sargi. Mi anndi qissa may. Ɗo ka pat, hazi qissa haqiqiyya, banni woni haa fuɗɗoode. Annabi Adam kana minal jinn. Seyɗan ɗon nder ginnaaji, ginnaaji bo ɓe ɗon wondi be malaa'ika'en haa ton may. Banni on, banni may, ko banni woni haa qissa may. O wino hakkilo o annda, Seyɗan marino anndal masin ta, Allah wi Seyɗan janngina malaa'ika'en fu. Ase. Ɗo ka fotti be goɗɗo feere be bakkude, a wi moodibbo ustaajo kay. An ka jotta ka, kanjum mi wiyano naane go, la France trompe. Jotta ka na to goɗɗo wofi bakkude pat ustaajo, jotta ka ustaajo wofi bakkude ustaajo, jotta ka o ɗo wofi bakkude, o ɗo wala diina. Allah harmini, wi mo ni o nastata aljanna. O vurtini mo aljanna, leni malaa'ika'en bo taari. Nde o be anniya'en, o be hakkilo be kuje ɗo masin ta, sey o trompe ɓe, an nena o nasti. Allah bo na volta ɗo fasita kam. Seyɗan kam meetay nasta, daga Allah meedi mo jippi mo dow duniya, Seyɗan meetay lorta aljanna, timmi. Wonde min ka ɗo sakka, ɗo ɓilla. Ka anndi an, ka anndi an tata sakla ma. Ngam kanjum mi yiɗi ma go an kam janngirde kam, to a hoosan ɗo hoosu haa goɗɗo ma hooli diina mum. Donc fewre on ɗon. Ana qissa may baabi ɗo ka lawturu fu ɗon ton. Wato o jongli Allah, o nasti gal feere waɗi ni, waɗi ni, to, kay, kay, kanjum kam waɗay. Daga Allah naani ngel jippi ngel ɗo, ngel meetay ngel lori haa toy? Timmi kanjum kam. Naam. Tawhidi uluhiyya ɗo teetorgo goɗɗo, saray sam na? Naam. Saray teetora goɗɗo na? Kanjum on sey a tora Allah tum. Allahumma sabbitna ala dinika hatta nalqaka. Allah tabbitina min dow diina ma haa min fotta be ma. Caɗɗum. Ngam ko watta teetora ma may ɗo waagi. Jonta masalan goɗɗo o sukli be o ɗo waɗa opération maako haa banque maako yaake jolgo waɗi. O fotay o acca opération maako. O fotay o juula tata ɗume ran maako sala. O foti bo o juula haa o juula go bo goɗɗo warta mo o waɗa opération may ɗo waɗa. Teetoran goɗɗo, kanjum ka sey goɗɗo tora Allah tabbitina, hoosa anniya bo tum tora Allah. A faami na? Naam, e sa mbiya ɓaawo to. Ustaz, jotta to goɗɗo hawti be teeto maako may ɗo haala waɗugo may ɗo nder qabri. To ɗum banndiraawo, na banndiiko maako on wartata mo haa nder qabri. Haa min kam en banndiraaɓe watata, hannde kam o fotti no pat watan mayɗo kam. Jotta to goɗɗo may to hawti be teeto maako, ko o daaya qabri may. O daaya, ta o yaha. Ta o yaha kanko kam. O kanko o dara sera, o waɗa ba yimɓe watta ɗo, ɗo yirla be téléphone ji ɗo. Naam. Naam. O ɗo ƴami ƴamol tilmingol, to goɗɗo waɗi wasiya, wasiya may ɗo bo, en anndi toggooje ɗe ɓe watta ɗo, gaareeji may ɗo boro 100 be gelle. Kono goɗɗo geeto fuu ɓornay ɗe. Law kanko o yaha nyorugo, yaha wonna limse ɗo, ɓe wi'a kay. To o maayi ɗo, a kokko je sadaka, meeɗa juulurde ɗo, yaha hoosa waɗa saawere go. Gaare maako ɗo ɗume? Ronay ngol. Ngam ɗum jawdi on. Ngam to ɓe mo hoose 100 millions irire mo kana o jaɓata. To ɓe ɗiɗo bo ɓe nandi sakkitake nder famille ɗo ni mo lorta yaha wasa loga. Kono nden ɗum jawdi on, wala non, kanjum Islama ɗo laaru. Jonta ɗo to maayi ba wi'ugo toggoore am ɗo ni, wala ɓiɗa ɓe ngam ngol nafan geeto. Amma donc ko nafata geeto ɓe ɓe saawira mo. A ko ɗo won mo nafata na? Kamɓe saawira ngam o yahan o nyola on sakittu pat. Donc wasiya ma ɗo, sey to waɗi wasiya ma ɗo, wato ɗum wonnugo jawdi wala to. Amma je haata nde wonnugo jawdi ɗon, to wasiya ma huwata. Wasiya ma ɗume? Huwata. To kasam. Mi nani haala daraja zikriwol feere. Jom annabiijo bo tawi to goɗɗo juuli mangariba, ta sanja jonde mum bo jooɗi ɗo wi'a la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir ashra marrat. Hadis may ɗo sahi. Na'am, Allah hisnan mo. Hadis may ɗo sahi. Siiri nangata mo. Hadis may ɗo sahi. Wala mo ko heɓi. Hadis may ɗo sahi. Na'am. Donc to goɗɗo juuli kam normal ka o tata o sotta nokkuure maako. Sey to ɓilli, sey to umman o naafa. Ko lutti kanjum ka tata ɗume? O jooɗa nokkuure maako. To ɗum to o heɓan avantage, malaika no wi'a, "Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu." Na'am. Mi ɗon nama. Ustaz, jonta, Jawmiraawo wi, "Walillahil asma'ul husna", torira mo be innde maako ɗo, ba Ustaz acci sawati sullo, ɗon ba ya darru ɗo, Ustaz kanjum En tanti sawati sun, inchallah, asma'ullahi husna kanjum warata ko tokkata may, ngam al asma wa sifat. Inchallah, ngam haa to nokkuuje feere sahi, feere sahay. Donc goɗɗo rewira Allah be ko sahi, ko sahay bo goɗɗo tata rewira Allah be maajum. Inchallah, to en jangi may ɗo to en tammi wol goɗɗo maajum, to Allah muyi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.